Қонаев қаласында елдегі ең үлкен скейт-парк ашылды. Бұл демалыс орнында жастар самокат, велосипед тебеді. Шынығып дене жаттығуын жасауға барлық жағдай бар. Жалпы Қонаевтың жасөспірімдері білімен спортқа өте бейім. Экстремалды бұқаралық спорт түрлерімен мыңнан астам жасөспірім шұғылданады. Ал скейт-паркте болашақта халықаралық деңгейдегі жарыстар өткізіледі. Бұяқта достарымен келіп демалуға болады. Анаяқта және дрифткар бау, сояқта біз ойнадық. Негізі парк өте әдемі. Бұл біздің балаларымыз үшін, қала тұрғындары үшін өте үлкен қуанышты күн. Бұл жерде кішкентай балалар спортпен айналысады, бұқаралық спортымыз дамиды. Және салауатты өмір салтын ұстанатын жастарымыз үшін, халық тұрғындары үшін өте жақсы, өте үлкен мүмкіндік.